Gwartheg i ddosbarth y Trinwyr Ifanc o dan 1-15. Stephen O'Kane y beirniad ar y meicroffon. Felly beth am i ni deweli am eiliad i glywed beth sydd ag i ddweud. Mae'n dipyn o gymeriad. Felly gweld ni deweli i glywed beth yw i sylwadau fe am y gystadleuaeth. Handlers, you will walk around one more time and line in the class order across this white line. I will then select my top 3 out. But remember, nobody's last, nobody's first. But the little information I just give you there should give you an insight on why you weren't selected, maybe in the top 3. So it gives you the heads up for the next day when you're out and young handlers or in the main judging ring and competing against adults like me. Yes, Stephen O'Kane fyna wedi anerch y dorf bore yma. Mae'n mynd i dynnu nhw fewn i'w trefn, y trefn maen nhw yn y dosbarth, a wedyn tynnu 3 ymlaen yn dyfe gwawr. Dyna'r syniad sydd ag efn hyn nawr. Oes gen ti 3 falle, bydde ti'n beirniadu fydde wedi dal dy sylw di yn y dosbarth yma? Oes, na i menwi nhw. Na. Ond mae nhw gyd yn ofnadwy o dda, mae nhw gyd yn trio gorau glas. Ydyn, maen nhw i'w camol, maen nhw wir i'w camol, achos i ni eisiau gweld hyn, i ni eisiau gweld dosbarthiadau cryf yn un, achos i ni eisiau'r dyfodol i fod yn ddisglair i'r diwydiant. Ffermwyr ifanc angen dod i fyny. Da ni angen mwy o bobl yn y ring sioe, de. Da ni'n desbryd eisiau mwy o bobl. A mwy o bobl ifanc? Ia. Dwi wedi rhoi suggestion i'r Soler Society trio gael diwrnod o gwneud hefo Gwartheg a trio leidio nhw. Lot o ffermwyr ifanc dyn nhw wedi cael y brofiad. So, sy'n briliant gael mwy o bobl yn y ring. Ac unwaith am hynny, ti'n cael y buzz yna ac yn cael profiad a'r pleser yna fod mewn cylch. Mae'n cydio'n rhywun yn dweud, ac ti jyst eisiau gwneud mwy a mwy wedyn yn dweud am hynny? Yndi, obviously da chi ddim yn curo yr tro gyntaf rownd, ond mae hynna'n challenge am tro nesaf. O, di, wrth gwrs bod e? Ydi, yn union. Da chi eisiau bod y gorau, a mynd rownd bob sioe, de? Ie, yn bendant. A dyma ni felly'n gweld nhw'n cerdded o gwmpas unwaith to, a mi fydd yn tynnu nhw mewn i'w llinell. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig pan mae Stephen yn tynnu nhw fewn, i'r lleill i cario ymlaen trio. Neith Stephen definitely sbio. Neith. Byth di gael o'n i, a byth meddwl dwi ddim yn ddiwrnod i fi. Wel, dwi wedi cael hynna o blaen fy hun. Do fe wir? Trinwyr ifanc, do. Nath i tynnu'n pawb i fyny, ac pawb lawr y res oedd i gillwng y raffa mynd a dechrau ymlacio i dynnu. A oedd yna rei lawr y lein yn trio gletach, so nath i tynnu nhw fyny. Digon teg? Cario ymlaen trio. Rhaid ti gadw trio tan yr eiliad o lain. A dyma nhw'n dod mewn i'w llinell, ac edrychwn ni ymlaen i weld felly pwy fydd y 3 bydd Stephen O'Kane yn tynnu ymlaen i'r rhestr fer yn y man. Felly dewch nhw lato ni i gylch y Gwartheg. Yn y dosbarth ac yng nghystadleuaeth y Trinwyr Ifanc o dan 1-15, a mae Gwawr Griffith gyda fi fan hyn. O hyd, a mae Stephen O'Kane Gwawr wedi tynnu nhw mewn i rhyw fath o drefn fan hyn. Beth sy'n digwydd ar hyn o bryd? Wel, mae o jyst yn cael chat efo nhw ar y microffon ar y funud. A maen nhw dal i gyd, dal trio a trio a trio. A mae o wedi symud ambell un. But just take this as advice from somebody who does it every day. My first place handler was struggling to walk up to me. I blame the ring steward. Where are you? Where'd he go? He didn't give him any help. But he didn't lose his head. He kept his cool. He walked. He didn't start pulling in the nose and try and fight with the animal. He put the effort in, kept his cool, and walked the animal forward. He needed help, granted. He who doesn't need help in a show ring, he's a liar. I've been there where an animal has been out hundreds of times. I'll probably experience it myself now in 20 minutes time over there, or half an hour. But you do need help, but you kept your cool and you kept paid attention. And that's what's got you there. So take that information and use it in future. Same with you, darling. You didn't. You kept your cool, you paid attention. Your heifer played a bit and awkward with you, but you done it right. And the same with the rest. Everybody give the same effort and same attention. As I said before, some give a wee bit better and some didn't. But learn from it and you'll get better at it. Because you people are the future of what we have here today. Thank you. A dyna ni Stephen O'Kane wedi cael dweud i weid. Do. A Harry wedi cymryd Harry wedi mynd ar garden goch. Harry Glyn Roberts yn fuddigol yn y Trinwyr Ifanc o dan 1-15. Wyt ti'n nabod e'n iawn?
O, dwi weld o gwmpas bod man. Y sioe bach lleol fyny'n Sir Fôn a dros Gwynedd. Mae o wedi gwneud yn dda, ofnadwy. Arbennig. A Mared Ia, yn Mared ail ail. yn y dosbarth yma. Da o Sir Fôn, na chi li. Ie, na chi, tweld. Chi'n deall eich stwff. Ac Awen Davies yn drydydd. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw i gyd. Arbennig. Being awarded the Youngstock Champion and Wel, Harry Roberts, llongyfarchiadau llawn rhydd gen ti gwed. Diolch yn fawr Na iawn. ti arbennig iawn. Siwr deimlad yw i boi i ddod i'r brig. O, uffernol a hapus. Wyt ti wir? Ynddo, dwi'n uffernol. Siwr brofiad oedd i mewn, o ti'n nerfus? O, dwi'n yn nerfus y bach, dwi'n mynd actio'n dda iawn, ond nath i ddod yn diwedd. A wedodd y beirniad bod e wedi cael ei blesio'n arw ffordd nes ti gadw dy cwl achos oedd ddim yn dod fyny yn syth bin ag o. Siwr ti'n teimlo, o ti'n siwr teimlo reit trwysredig ar y pryd? O, dwi'n uffernol nerfus a O ti'n flin efo ar y pryd nes ti gadw dy cwl? Do, oeddwn i yn flin y bach efo iawn. Nath i ddod yn diwedd. Arbennig iawn. A pwy sydd yma gyda ti'n gwylio ti allan? Mam a dad. Lle mae mam a dad? Lle mae mam a dad ti'n gweld nhw? Falle bod nhw wedi mynd i ddathlu'n barod? Mae mam a dad draw fyna i nhw. Ti'n gweld nhw fyna? Na. O, con nhw fyna. Nhw wedi droi'r camera rownd. Con nhw, mam a dad. A nhw yn wafio fyna wrth y polyn. Da iawn, mae wedi wneud i boes, mae wedi wneud i. Harry, pob lwc i ti, ti'n mynd mlaen nawr, fyddi di'n cystadlu'n erbyn pencampur y rhai dros 2 ar 15 yn felly. Pob lwc i ti fyny. A cofia, cadw dy cwl fel nes di. Arbennig. Diolch.